Z robotem odkurzającym iRobot Roomba Twoja rodzina może utrzymywać podłogi w czystości na co dzień. Roomba dzięki 2 wyjątkowym szczotkom do wszystkich powierzchni zbiera i usuwa wszystko, od kurzu po większe zabrudzenia, a nawet sierść. Roomba korzysta z systemu Dirt Detect, który wykrywa i usuwa brud z najbardziej uczęszczanych miejsc. A Ty codziennie wracasz do domu, w którym są czyste podłogi. Ty i iRobot Roomba Better Together.